Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikkafor IDP kemot asó, ar Zirú Lainot asó, ar Bangladecór rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, sálam gorí, aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2020 Januari 16 tarík bicí zoruri hóbor ekkán loiyaré, ICJ r Amin Cáh goijjé dé yíanor hóbor loiyaré onorár muntu ailám ze, beggúne ahéri foijjonto fúniba. Aijjar yían bicí important hóbor, ze hóborolla buliyaré Ruáingga baf báiyain ókkol decór bútore baáre tuáñra entezarot asó, yían aijja hoó zaibou. Aijja Bormáttu yó hoóiye, Gambiyáttu yó hoóiye, mani ICJ mazé, International Court of Justice mazé, ziyán niki Gambiyaye 57tán musulman decór árattú tíyaiyaré, Ruáinggare 2017 mazé Bormár militari loiyaré, Bormár asúra Aung San Suu Kyi NLD asúraye dinizone miliyaré jenisaid goijjé dé yíanolla buliyaré, jenisaidor bordac gorí nofarí, jenisaid gorónor zoriya aijja 10-12 lokkó manúic Bangladecór mazé aigiyói dé, ítarar zedún niki mani toklif ókkol, ítarar zedún zulúm goijjé yíanor mani Gambiyaye yían camping gorí loiyaré, 57tán decé camping gorí loiyaré, ar FFM, United Nation Fact Finding Mission e yían camping gorí loi baade, ítara dosiya complete uggúa banai, Gambiyaye keén goijjé 57tán musulman decór árattú tíyaiyaré, yían Bormálla buliyaré dohás diyé dé hoçé, duniyar mazé sobse boro adalot, ICJ hoódde íba diyé dé, International Court of Justice mazé. ICJ mazé, foóila to onorá zano, Disemboror 10 taríkor mazé, Gambiyaye mani Ruáinggare hondilla gorí zulúm goijjé dé yían saf saf hoói diyé, ar ítara Gambiyaye ki saádde, sóuwan corot saáre dé. Sóuwan corotor mazé Ruáinggare ziyán niki kalla hoó, Bangali hoó, Ruáinggare táicara yían bondó gorá foribó, yíanor jenisaid migoré, Ruáinggar fara tara fura diyé dé, yíanor jenisaid migoré, Ruáinggar gór duar beggún don sompotti hótom gorí diyé dé, yíanor jenisaid migoré, Ruáinggare nizor decóttu daári hótom gorí jenisaid gorí oinno decót diyé dé, yíanor jenisaid migoré, ar Ruáingga mare, mani Ruáingga akkuare beggún lafalai dé, yíanor jenisaid migoré, Ruáinggare mani luimi uttún hótom goittó, hótom goijjé dé yíanor jenisaid migoré. Toi iín nogoríballa, ar iín goijjé dé yíanor uore, mani zetará goijjé, tará keén tará sáza dibálla ICJ mazé dorhás diyé dé, yían moddime yíanolla Gambiyaye. Tar baade Disemboror 10 taríkor mazé saf saf hoói diyé keéngorí zulúm goijjé dé yían Ruáinggare. Buijjó né? Ar Disemboror 11 taríkor mazé Aung San Suu Kyi hoódde, añára hoódde goijjí, zulúm goijjí, Ruáinggare bicí goijjí, mogor yían hoóde jenisaid noóibo. Étolla meérbani gorí ICJ ttu, International Court of Justice ttu, tuáñra mani Gambiyaye 57tán decór árattú tíyaiyaré ziyán niki jenisaidor mamalalla buliyaré mani moddima tulí diyé, tuáñrattu cancel gorí féla foribó, ar añára grafe ziyán niki sumboicca ókkol asé, yíano añára honó lamet thúguriyaré tuáñrare yían añára nodiyúm, étolla din yían tuáñrattu yían cancel gorí diya foribó, yían eén goijjé. Tar baade 12 taríkor mazé Disemboror mazé dini dhañor ukil loiyaré bout hotá hoóiye, tar baade ICJ mazé, tar baade hoóiye dé tuáñra ehón zogói, añára tuáñrare amotto dhahaiyúm, dhahai baade ICJ r bút loiyaré, yá ki moddime yían solibó, náki moddime yían cancel ói zaibogói, Aung San Suu Kyi r hotár uore. Yían báfiyaré, mani juab dibo buli uggúa tarík noó de, ehón amotto Januari 23 taríkor mazé ICJ r Amin Cáh goríbo buliyaré Bormáttu yó hoór, Gambiyáttu yó hoór. Foóila Gambiyaye hoóiye din age, ehón Bormáttu yó hoódde, ICJ mazé ziyán moddima Gambiyaye 57tán decóttu torfóttu tíyaiyaré Ruáinggare jenisaid goijjé dé 2017t, Bormár militari adde, Bormár hókumote, Aung San Suu Kyi r asúraye, yíanor baade zotót moddima tulí diyé, yían mani Aung San Suu Kyi yíanoré mani cancel gorí dito hoór, ar grafe sumboicca uggúa zibá niki muúntu ítara sóuwan corotor uore, Bormáttu yíanoré mani sain gorá foribó dé yíano Aung San Suu Kyi inkar gorí diyé. Ehón ítara Bormáttu uggúa delegation amotto zaibo ICJ mazé Januarir 23 taríkot, 23 taríkot Gambiyáttu aibó. Aái baade dini zonor muúntu boá goráibo, boá gorái baade tar baade ICJ mazé, International Court of Justice or mazé ukil asé dé 15uwa, Bormáttu uggúa asé dé, tará surgi asé dé 15uwa, Bormáttu uggúa tará surgi diyé, fítin Gambiyáttu uggúa tará surgi diyé. Hoó óiye, 17 óiye. 17uwattu zodi 10uwa ukile zodi eén hoó de ICJ r mamala, ICJ mazé ziyán Gambiyaye diyé mamala tulí, yían mani goríyaré za foribó, yían ammín cá gorí zodi dilé yían start óibo, engorí ammín cá zodi gorí dilé yían start óibo, toi Bormáttu yó yían ammá táa foribó cámel, Gambiyattu táa foribó, toi ICJ toi yían moddima solai zaibogói. Baade moddima yían ammá de genocide goijjé de yían zodi mrok goré do, yían to ammá de Bormáttu Ruáingaré beggún hótifuron diba de, beggún diba de, Bormáttu Malaysiar adde Bangladecór uddú gunari diya foribó. Buijjó né yá? Toi yían 23 tarík Januari mazé, ICJ mazé hótor uwá ziní tará zurgí asé, tará yá ki mamla ki ammín cá goríbo mani yían moddima ki cúru óibo, yá ki moddima yían bondó ói zaibogói, yían juab dibó. Toi juab ossé zodi moddima cúru óibo en hoilé, Bormáttu 177 ore sáin diya foribó, ar ére bútore 6 lokkó Ruáinga asé de, íinoré honó musibot no aiyé fán. Ére 177 mazé beggún asé. Mani Ruáingar genocide goijjé de yían asé, Ruáingar aijja 70 bosór foijjonto Bangali hoódde, Kalla hoódde, Kuwantu hoódde, yíano asé, Ruáingar fara tara fura diyé de yíano asé, Ruáingar gór duar manúic tanúic fuain cai fura diyé de yíano asé, ar Ruáingar maya fuaindóre zulum goijjé de yíano asé, ar Ruáingar zedún don sompotti hótom gorí felaiyé yíano asé. Aijja 70 bosór foijjonto Ruáingare bazare ara, naingere ara, luimure ara, sipore ara, piñare ara, assa assa are ara mazé Ruáingare aijja hótom gorí felaiyé de Ruáinga are ara, kuare beggúnore pesi goijjé de yíano genocide mazé asé. E 177 Bormaye Ruáingare gorí no faribó buli foilla gafe sumbaisa ma sáin diyaré moddima solai zaibo. Ahér foijjonto moddima zodi yían genocide mrok goillé Aung San Suu Kyi ttu gola foribó, Min Aung Hlaing ttu gola foribó. Toi ek hotá, hotá yían kúcir hóbor, Ruáinga baf báiyain ókkol, insáf óiye yían añárar dua goró báiyain ókkol, ziba ziyót asé yíantu dua goró, fañs wokto nomás fori dua goró, tahajjud nomás fori dua goró. Ó báiyain ókkol, ecrákor nomás fori dua goró. Cúkuriya goró Allaré, Allaye añárar moddima ICJ ma niyé. Cúkuriya goró añárar baf báiyain beggúnore, ziíne añárálla dua goijjé, mehénnot goijjé, kucíc goijjé, ziínor zoriya ICJ mazé añárar mamela uiththé. Ar dua goró, cúkuriya goró, añára ziín niki ground or mazé asé, ítara gas lagaiyé, gula lagaiyé, ítarar zoriya aijja duniya tottora Ruáingar right or uore, Ruáingar kamiyabir uore, Ruáingar mustakbelor uore hotá boner, hotá or, insáf or, yíano tuáñra no búliyo, ítarallá dua goró báiyain ókkol. Ar ettefak ettehád táibolla kucíc goró, ar decót zaibolla, decót zai moribólla, cóhid óibolla, decót hámaha za foribó de yían dilottú adde demagottú no furaiba, no furaiba, ar baáre añára mai mai táikkun, dec beci beci táikkun, koum beci beci táikkun, woton beci beci táikkun, Arkan Arkan hoi táikkun, Borma Borma hoi táikkun, Ruáinga Ruáinga hoi táikkun, ar añára Ruáinga Borma inore besiyóre baáre mai mai táikkun, yían dilottú demagottú félai dogói, añárattú zaibar októ aiccé, noóile duniyar insáfor uore añára zaiyum, noóile añára juddo jahad gorí zaiyum, añárar hók bonibo incáallah. ICJ r insáf gán keén óso, 23 tarík dua goró báiyain ókkol, 23 tarík baade ana añárar ham cúru óibo de. Bout din bordac goijjí, aró bordac goijjúm. Duniyaye ziyóttor mazé e Bormare tuçá doriyóre Bormare, Bormar matare emikka gorí no faribó. Bormar Min Aung Hlaing adde Aung San Suu Kyi r gola doriyóre loon elai no faribó golattú. Eto din foijjonto añára entezarot así, baade ana añára cúru goijjúm de añára revolution ore. Ruáinga baf báiyain ókkol, añárar muúntu rasta zeddúr lamba, eddúr kothin. Kothin óile añárar rasta, añárattú cross gorí za foribó, ahéri monzil foóñsi faribán. Ahéri monzil foijjonto foóñsi faribán. Allar bout meherbani, cúkuriya. Añára Allare forai no faijjum, Allaye añárar moddima, añárar mamela ICJ foóñsaiye. 23 taríkor mazé keén óibo só báiyain ókkol. Bas yíanolla entezar goró. Yían aijja onorá hoilam. Ehón Cinar boro uwa, Cinar boro uwa aijja 70 bosór baade foóila motto zar foddé Bormar mazé. Cinar boro uwa Bormá zadde Bormáre lafálaibálla. Ehón Bormár zedún bagi asé, beggúnore hátiyar dedde Cinaye. Ar Bormár militari dedde hátiyar Cinaye. Zedún bagittú hátiyar faiye, Bormár militari beggún Cinar hátiyar. Bormáre hoódde, tor bagi beggúnore mar, bagire hoódde Bormáre mar, Bormáre sóitto san gorédde Cinaye, Bormáre hótom goríbo de Cinaye, baáttu dahádde cánti, bútore larair gujjali beggún Cinattú cúru ór. Arkanore Cinaye Mog loiyaré estemal gorí loibálla, ar dhauttu baáttu Arkanore Bormár militari loi estemal gorí loibálla. Cinar dandagari hótom óibo incáalla. Arkanor mazé e Ruáingar hók Ruáingattú faa foribó, Mogor hók Moge faibo, e Bormár militarittú e zagattú dá foribó. Ruáinga báiyain ókkol, Añárattú ki nái? Añárattú koum asé, wotón asé, din asé. Añára Allah taala hát diyé, théng diyé, Kuran diyé, din diyé. Añárattú muúmikká za foribó, yá mori yá zinda táki. Añárar górot zaibar okto aiccé, yá no búliba. You have to go our home, on our right and on our freedom. This is our decision and this is our determining. You have to remember this one. ကျွန်တော်တို့အားလုံးမှာ အတူတကွ စည်းစည်းလုံးလုံးနဲ့ ညီညွတ်စွာဖြင့် ကျွန်တော်မှာ တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်။ ကိုယ့်ဇာတိ ကိုယ့်နယ်မြေ ကိုယ့်နေရာမှာ မိသားစုဆွေမျိုး generation အားလုံးနဲ့အတူ နေနိုင်အောင် ကြိုးစားရမယ်။ ဒါပဲ ကျွန်တော် နောက်ဆုံးပြောပြီး နိဂုံးချုပ်လိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.